nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro ayan kan KVP ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Philippine Standard Time halay sa Pag-asa 9 minutos lihis alas 9 ninaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Diyos maray na agaw yapon detalyes kan alas 9 bareta sa lado nasyonal. Tinauan nindoon ni Senadora Grace Poe sa national asin local government katuwang ang pribadong sektor na pahiwason pa ang testing asin vaccination sites sa mga strategic na lugar kung saan na perming nagduduman ang mga tao. Pangenot na pinagaunambitan ni Poe na dapat taawanin testing asin vaccination sites ang mga malls, transportation terminals, drug stores, supermarkets o maging sa mga lokasyon ng trabaho. Paliwanag ni Poe na maski man tinidong bukas ang mega vaccination sites, ang pagbugtak nin microsites sa man iba-ibang parte ka nasyon, magtatao manin kagianan sa satuyang mga kababayan. Sinabi pa pangan senadora na ang testing man ang nagiging dahilan para makurtar ang paglakop kan virus dahil ang mga tao mantinido sa indang harong. Sigun pa kay Poe na igwaman o daing simptomas ang mga namamanuan, dapat na matawan ng diretsong makapagpatest na daig kinakaipuan maggastos o mapersang mangutang para digdi. Sinabi pa ni Poe na kung mas mahiwas ang mababakunahan asin matitest, mas dakol ang mailigtas na buhay asin mas mababawasan ang rapado kan pandemya sa Pilipinas. Alas 9 bareta sa lado nasyonal, pinagsurat sa newsroom tarabang-tabang niya News Director Edwin Peralta, si News Manager Mardela, si Tata Nems Flora sa Technical Control kasabay, si Arven Laad sa IT, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hua! Maray na agatabi mga tugang sa giraray minapaabot na naman kami baugmang pataratara sa lambang miyembro kan familia. Ngunyan pong Lunes 24 na po kan Enero taon 2022. Kami po minapaabot din pataratara sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kan kasiributan. Mahal na Diyos, dapat enot sa gabos. Day na kita magparahaloy. Naudyan na sa tuya naman na pagpon. May report tulos kita sa luwas. Nasa linya si Kumpadreng Jomar. Maray na aga, Kumpadreng Jomar. Go ahead. Yes, Pio. Hello. Good morning. Good morning, Kumpadre. Yes, pare. On air na tabi ako. Roger, on air ka na tabi sa programa. Diniretso ta na ang pagpon. Go ahead, tabi pa de. Roger, na tabi. Kasi bago pa de, na topic duman sa programa ni BP Henry Manong duman sa video ni Presidente Rodrigo Duterte na nagsasabi na dahil nakaipuhan ang booster. Tama na itong first and second dose. Si Mayor Crisel, Lagman Luis Rocantabaco, naka-receive man kayo. Kaya nag-confirmar tulo siya, naghagad ki verifikasyon. And sa DWETS, and ang pinadara sa kan DWETS, itong latest statement ni spokesperson Carlo Nograles
kan Malacanang kapit sa bagay na ini. Linawon ta aramon ta kay Mayor Crisel Manlistro kung ano ang statement na ito na naglilinaw sa video na nagluwas na nakaparibok sa halos sa social media ngunya na aldaw. Ngayon, live kita sa DCGB, nasa ibong nalinya si Pio Fernandez. Good morning, Tio. Yes, marhay na aga tabi. Yes, maray na aldaw po. Po, salamat sa Oo. oras tabi Mayor Crisel. Yes, Mayor, opo. gari nag-verifikar ka po kaitong so nakawagas na naman yan na sa social media. In fact, ako nakaresibikan ka nakaaging Sabadong aga tabi yan na statement ni Presidente Duterte po. kuno. Sige Sige tabi po. Mayor, madangog kami Oo. anoan sa Oo. imo mananako ang impormasyon. Kang nabi ko ini kasubanggi, ang enot ko pong inisip, makakaraot ang statement na ini sa mga pigigibok ang DOH, pada kang LGUs, dahil bako siya uyon, di siya sang-ayon sa mga pronouncements ko niyang kan DOH, pada kang WHO, manungod sa booster, no? And so sabi ko, ang source ka ini is sala, no? Kaya pig-validate ko siya kay Assistant Regional Director Chito Avelino, and nagpadara po siya kang updated statement man kang Malacanang manong digdi. I already forwarded a copy kay Jomar, but ini po ang highlights kay ini po. Ang highlights po kay ni, yung video was taken September pa po 2021. Okay? So kung titingnan natin, Sir Pio, iba ang sitwasyon noong September 2021 at ngayon po na January 2022. Kan time na ito, ang sitwasyon is maraming mga gusto magpa-booster dahil umaabot na sila ng mga 5 months, 6 months na hindi pa sila nagkaka-receive ng booster shot nila. Ito yung mga unang nabigyan ng mga May. Ang sabi, bago ang booster, kailangan muna mapabakunahan natin yung dalawa nating, yung the first 2 doses ng ating mga, the rest of the population na still unvaccinated. So, palagay ko, yun ang konteksto ng pagsasabi ni Presidente that yung 2 doses would be sufficient. No? Should be sufficient. And there's really no need for a booster. That was in September when we did not have allocation for booster and the studies are still not complete. I am not here to apologize for the President. No? I just wanted to clarify kasi this will really affect ining kampanyata sa pagpapabooster by sending this message to Jomar so that most probably you can read it in toto sa indo pong programa. Okay, so yan po ang statement ni Secretary Carlo Nograles explaining the video which was taken late last year, no, September of 2021, and that the present position of the President when he made a statement last December was that booster is necessary, boosters are available, so please avail of your booster shots. Iyan, oho. So mas magayon tabi mananggad Mayor Crisel na coming from you, an elected official, and an statement man na hinugot mo hali mismo sa kay Secretary Nograles to clarify things ta maski ako nga ni tabi Mayor ka nakaresibikan text na iyan dai ko man tulos pinagdiskutir sa programa ta inadalan ko and nag-research man agad kita that was taken pa last year. Yes, September 30, 2021. Opo, and dai ko pinatulan yan tabi Mayor Crisel kay tuta. Maray Tio, you are a very discerning media practitioner. Dapat ganyan talaga. Buda, Oo. dai ko nga ni ito pinag-share sa Facebook. Ta pinadaray ko sa Messenger. Sabi ko, kung pag-aadalan niya to ang sitwasyon ngunyan, a sitting president would not be making a statement in derogatory sa pahayag kan World Health Organization and sa enot niya nang ipinahayag kan Disyembre na ang booster pig-encourage niya. Yes. Oho. Oo. Ay, Pero nako. kilala naman natin si Presidente. I don't want to apologize for the President again, no?
But I think ang lesson dito para sa ating lahat Mhm. is to always check the source, Mhm. no? Check the dates. It must be an older video clip, no? Check the position of the DOH regarding the matter and Malacanang. And mabuti naman at yun ang ginawa ko nga. Kasi sabi ko, this will really impact negatively sa pagkikibot-angon yan. Bata kami dito sa tabako. We want to approach the 90% mark by this week, no? Sa vaccination rate namin. So, we also want to improve on our boosters, no? Kaya o-open din na po ini para sa gabos na qualified at least 3 months after their second dose, pwede na po magpa-boosters na mo. No need for appointment, you can just walk in, no? Iyan. O sige Tabi, Mayor. Thank you. Thank you. Insofar as tobacco is concerned man Tabi, tawan ta kang pagkakataon na makapag-encourage sa publiko. Go ahead po. Alat ko na pa ni Pio, tamay saro lang tabi kita pang idadagdag before itong mensahe ni Mayor para ma-encourage ang publiko na magpabarakuna and magpa-booster. Mayor, actually, ano yung kami Pio di sa BUTC, Bicol University Tobacco Campus, ngunyan pigigibo ang pagtao kang ayuda kan Department of Agriculture sa mga parauma. Ang tabako yung 1,500 more or less na recipiente kani 5,000 pesos each rehistradong parauma nin paroy. And ngunyan na aldaw ang naka-schedule ngunyan sa mga nasa mainland, upper barang, upland and mainland, siguro sa agaso sa isla. Answer sa question ko digdi is alert level 3 kita, di ba pwede magluwas sa mga bakunado? Paano sa mga paraoma na recipiente, kaya ni Tabi Mayor, na bakunado? Paano nila makukuha? Ano sa indang ayuda? Mayor. Hello? Yes, Tio. Oo, magayon ang kahaputan po ni Jomar. Dahil ini pong Rice Farmers Financial Assistance in the amount of 5,000 pesos, very clear po na ang makakakuha po kaini sa mga rehistradong mga parauma. Hindi po requirement na kailangan bakunado ka para mabigyan ka, pero since alert level 3 ang Alpay, hindi ka naman makakalabas sa iyong mga bahay sa panahon ngayon. Kaya ang kinibuta po, 1 week before the distribution, talaga po nagpadara na kami vaccination team sa mga lugar kung saan dako ng parauma para mahikayat po sinda na magpabakuna na. And totoo, marami nga nagpabakuna. Like for instance sa Marirok, natuwang marhay si Kapitana Missing dahil hindi niya inaasahan. May more than 100, close to 200 na nagpabakuna sa Sarong Aldao, mga parauma po ini. So, ano ibig sabihin? Wala namang mahigpit na pagtututol talaga sa pagbakuna, kaya lang makahilang na orasan. At ngayon na may insentibo, may marireceive silang ayuda kung sinda ay makakakuha dahil bakunado sila at pwedeng lumabas ng mga bahay para to claim it personally dahil no proxy po no proxy system po ini yung PIO. Opo. Kailangan yung mismo rehistradong parauma ang ma-claim. O kaya kaipuhan talaga sumaklaim bakunado. And di man po sa SAITA, so mga po pabakunado, pig-alaw taman po sila magbiyahe. Basta sasabihin nila kay Kapitan Kap, mapabakuna ako duman sa BUTC, sa mismong pag-claim kang samuya na assistance. And sa ngunyan po, may 4 na nga po nagpabakuna. Ayan. No? We are expecting more. Tomorrow, since ang island po, ang mas kababa ang bilang kang mga vaccinated individuals natin. So, I hope that with this kind of partnership with our doctors, we will be able to improve on our vaccination rate. At the same time, maugma mga parauma na makakakuha sila ng ayudang pigahanap-hanap at pigahalat-halat nila. Ay, opo. Di kung tama, Mayor Tabi, ang pagkaintindi ko kan statement mo, so mga bakunado na benepisyaryo, pwedeng magpasiring dyan, tadyan na mismo babakunahan, plus makukuha sa benepisyo ninda. Yes. Sige Kasi po. very clear po, dito sa DAP call statement, basahon ko po ha, totoo bang tanging mga bakunadong benepisyaryo ang makakatanggap ng 5,000 RFFA cash assistance? Sabi niya, hindi po. Subalit, bilang pag-iingat sa lahat ng mga dadalo sa distribution, uunahin po nating bigyan ng mga bakunado. Okay? At pinagbabawal din naman na lumabas sa mga hindi pa bakunado ngayon dahil mataas ang kaso ng COVID-19 sa bansa.
Kaya nagpag-ugnayan ang DA sa mga LGU upang mabakunahan agad ang mga hindi pa bakunadong benepisyaryo. Kaya yan po ay sinusunod natin. Yan, oho. Di sige tabi, Mayor. Salamat din maray po. Thank you, Pio, sa pagkakataon na makapaabot man kang mensaheng ini. Hali sa tabako. Welcome. Mabalos. Mabalos. Thank you very much, Mayor. And actually, Mayor, digdi sa tabako, ang sa isla, na yaw naman ang 70% kan para 30% sa naan bakunado. 70% kang recipient pa de, 30% sa naan bakunado. Pero naka-schedule pa man sindasaga, kaya siguro sa ibang magpapabarakuna, gustong makakuha na ka ito antimano, kan 5,000 pesos, pwede na sila magpabakuna, tabi pa de. Sabi lang mo naman ng bakuna, mismo din sa lugar kung saan ka maklaim kang 5,000 pesos. Pero sabi nga ni Mayor, Opo. kung di ka bakunado, hutyang ka ng una, prioritize ng una sa mga bakunado. Yan. Oo. Yan ang report. Jomar Bian, DCG. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Kasabay si Alcalde Crisel Lagman Luistro dyan po sa siyudad nin Tabaco. Sige po, tingog kan banwaan at tabi, an sa indong na antabayanan, minarespitar sa lambang miyembro kan familia, kasabay ang paglaom na sana po, amang Diyos permitang ipigpaenot sa gabaw sa paghampang niya to kay ning kaaldaw na sin kan simana, asin sa mga maabot pang aldaw simana. Happy birthday po sa mga nagkukumplean nyo ngunyan. Sagkod man kitang alas 10:30 nin pagkaudto. Sana po yaong kamudyan tabi nakaantabay manan sa kuyang numero kan cellphone 0961 759-0888 sa smart. That 0961-759-0888 sa smart. Asin sa Globe 0926015620 0926015620. Mga taga-Legazpi tabi, Diyos marhay na aldaw tabi sa Indogabos. Yaon po lamang tabi kamo. Ganahan man kita, siring kan ibang mga programa na dakul po ang mga paraan tabay lamang tabi. Paramdam na kamo, pacheck lamang attendance Siring man mga taga-Albay District, mabuhay kamo sa Daraga. Buda sa man iba-ibang lugar na pinagabot kan sa tuyang puwersa, diyan po sa Tabaco, malinaw kita diyan, nakahook up ang samuyang sister station, ang WGB 106.9 FM tabi nakahook up dyan sa good alas 11 din pagkaudto na WGB sa DZGB, kaya dyan sa Premier Distrito kan Albay, tingog kan Banwan po ang sa indong naantabayanan digdi sa DZGB Legazpi City, Philippines. Napagtarang niya tong probinsyas kan Bicol, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Kamsur, Cam Norte, pati na po sa luwas kan Region 5 na pinagabot kan sa tuyang puwersa sa AM band sa radyo. And siyempre sumana kaantabay sa luwas kan Pilipinas, imaging sa laog kan Pilipinas, worldwide, netwide programa nadadangog man nahihiling sa internet, kaya apwera po sa AM band. Yaon kami sa internet, worldwide, netwide, high definition, full digital broadcast. Ecstasy. DZGB News Online sa Facebook. And then sa YouTube tabi, DZGB Legazpi City, Philippines. Katuwang ta dyan. Sa luwas, ang Mega Force Patrol, kumpadreng Jomar, kumpadreng Jim, kumpareng Al. And syempre, si Ad, si Luen, si Renz, okay, si Henry de Boy Mata, sa technical control sa kuyang kapartner, alaga naman Tatanems Flora Sostenido, sa Newsroom Production Research, News Direct Edwin, News Manager Mar, sa padagos pong pag-antabay kan mga pangyari po sa palibot. Sumada lokal sin istorya nasyonal, internasyonal, walang lusot po yan. Mga informasyon na igwa po nin efekto sa satuyang oral daw na pagbuhay-buhay. Istoryang may sustansya, igwa po nin relevance. Sa IT, yaon dyan ngunyan si Arven Laad. Ako po sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan.
Yan, Tatanems, ma-time check muna ako ta makuang kita kumbaga ma-recompose kan sa tuyang pagprograma then taod-taod ilaog muna sa mga hanap buhay tapos mabuelo kita tabi sa programa igo kitang mga makakahuron na babaluon niya to pala na makahuron may relasyon sa mga nagbuburot pang istorya asin na ni Bapa digdi po sa tingog kan banuan day po maghali ha makuan lang kami ma-recompose lang ka na pagpuon kang programa ha. Oras Pilipinas, it's 9:29. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Ang Surf Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Fun Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Bawat? Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, Tata Nems na Flora. Good morning tabi dyan sa mga, ayan, may nag-text masatuya na tulong para ang tabay taman ano. Si Pading June na Pitero, maray nagatabi isay mo kumpadreng June. Diyan sa Lapu-Lapu, mabuhay ka mo dyan ha. Sa Lapu-Lapu, diyan sa JRB Calibration Center, maray na agaman tabi. Kay Sir Popoy Balmes. Mga taga Virac, good morning. Ay, naprog. Ikura-kura kita digdi. Tabi, present mga taga Virac, good morning tabi. Sabi ni 9753. And dyan sabi ni Madam Merly Caceres, happy birthday da kay Sofia Angelica Llaneta kan Kulyat Daraga Albay. Regards to Henrik Leonila, Princess and Mary Ann from Madam Merly Caceres. Good day tabi, happy birthday da kay Angelica Llaneta kan Kulyat Daraga Albay. Regards da to Henrik Leonila, Princess and Mary Ann from Madam Merly Caceres. Ito pa. Tanbay nga na Pading Alata. Sige. Diretso na kita ka mga istorya dyan sa luwas muna. Si Pading Jimmy. Standby Pading Alta. Nainit si Pading Jimmy ha. Pading Jimmy, go ahead tabi. Good morning. Yes, salamat tabi Pading. Sa mga dagdag pa niya itong bareta. 2 taon na ang bagyong Role. O maduwang taon na kung saan kung matatandaan rinabasan ang Purok 5 asin Purok 7 kan Barangay San Francisco ginubatan gulping residentes ni Kap ando na miya ana displays kausa para hanggang sa ngunyan may natatada pa na mga evacuees digdi sa Marcial Oranyola Memorial School alagad sa iba iyaw na kinulukar na sa
sa barangay Mauraro, asin Suiba, yaon duman sa barangay Bubulusan, sa Banuan kan ginubatan kung sa ongoing ang proyekto duman na resettlement site kan provincial government sa pamamayo ni Gobernador Al Francis Bichara. Matatandaan kayo ito, sorpresang buminaba digdi sa ubal si Presidente Rodrigo Duterte kung saan pipa-deklarar sa provincial government sigon kay punong barangay Andonamia na no-build zone na ang mga lugar na rinabasan kan mga volcanic debris. An in charge na kay ni sa paglatag sa sangguniang panlalawigan, parte kan na pagsasapormal sa proseso, iyo si board member JP Lee. Gustong maki-update ni Kapitan Ando Namya kung ano na ang development kay ni dyan sa sangguniang panlalawigan. Sulaminting aram ni Kapitan Namya, nag-kondusir na nin public hearing tungkol digdi after kay ni dahil na isi kan konseyo kan barangay kung ano na aninabutan kan lakdang sa sangguniang panlalawigan na proponent si board member JP Lee. Siringman, aram ni Kapitan Ando Namya na may mga plano man kayo ni sa binakanting lote, Porok 5, Porok 7, mismo ang Gobernador Can Albay para sa tourism purposes kung saan kung normal na ang bulkan, normal ang panahon, paborabling dayuhon ani na mga turista ang lugar na ini sa pagsabing mahiwasuno noon asin visible na maray ang bulkang mayon. Kumpadring Jimmy, ano so ipipa-follow up kay kinatawan JP Lee over? So, pagsasapurmal kay ni sa sangguniang panlalawigan na madeklarar na no build zone ta. Durante kan magdigdi, sorpresa kay ito, si Presidente Rodrigo Duterte, ipadeklarar na ining no build zone, no man's land. Itong so, Porok 5-7 kan Mauraro. Pako, San Francisco. Iya, kan Barangay San Francisco, Ginubatan. Okay, sige. Yan tabi pa rin. Mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadre Jim. Sige daw, tabaloon tayo na maipaabot sa mga nanunungdan diyan sa tuyang palibot sa sanggunian panlalawigan. Si Pading Al, nagpapaapod naman. Sandali muna ha. Pangyari ini sa tuya. Sandali muna ha. Ito, ready na da siya mag-report. Si Pading Al, aramon ta, nagpapaapod na. Gitabi, yan. Nagdagantan mga istorya dyan sa luwas. Pading Al, good morning, go ahead. Yes, good morning tabi Pading Pio Rodrigo ang pagbisita ang APG team saka ni Governor Al ang medical mission inda na pigigibo digdi sa mga barangay. Kasi dati barangay Mabinit. Sa barangay Mabinit tabi Pading Pio ang provincial government sa Pangenot ni Dr. Stella Senet ang provincial health officer tabi. Dali sa natama singit kita pade digdi sa inda pong telefon mo niyan. Gatay may lang kita ta medyo nalanganin so pasok na. Akan pag-bisitang ikan ating tabi Pading Pio. Nag-history kaya si Congressman Pido. Uni na, makakita Pading Kumpadring Al, yes. makiayos mo na tabi kan signal. Sige. Congressman, tabi si Pading Pio, makuha lang kami kay pahayag kan sa tuyang ginigibang activity digdi. Pio, good morning. Yes, Congressman Pido, good morning. Salamat sa oras. Kung doro-diretso po, iyan na ayuda, manlain-lain, serbisyos tabi na ipigpapaabot nga to. Go ahead po. Well, this one, spearheaded by the provincial government of Albay, kay Kobe Sara, team up with sa tuyang
Sperso man kung saan we're bringing the medical services closer to the barangays. And this is one way of kumbaga showing, pinapailing ang presensya kang gobyerno as in mga serbisyo na kung saan sa panahon na pandemya talagang ang access to public health PO is difficile, and therefore nagpasalamat kita sa person ni Governor Bichara for bringing this closer sa mga barangay, lalong-lalo hindi sa parting norte ng katuyang syudad ng Legazpi, hindi sa Mabini. Ay, opo. So parang collaboration na between your group tabi Congressman Pido buda kay Governor Alna Bitsara, and mapunta katabi kung what are your parang vision na ining mga social services niya to mas lalong magkusog tabi lalo na digdi sa tuyang palibot. Go ahead po. I mean, access to public health should always be available, especially sa mga indigent na mga pasyente. And therefore, we envision that this will be available sa gabos na oras, as in kung mapipwede, libre. Same as what we will intend to do in the next weeks to come, na kung saan we came up, ang Ako Bicol Party List tabi, PIO, came up with a mobile clinic. Nag-invest kita duman in order to cater for those mga indigent na mga kabarangay na warang access o pambayad sa pagpa-X-ray, pagpa-ECG, blood count, and other services na pwede tayo i-offer. What I'm saying is, PIO, when we co-authored the Universal Healthcare Program, ang sa tuyang objeto is not only on a national level but on a local level, lalong-lalo na ngunyan na nagdalagal kita bilang aspirante sa pagka-alkalde, is to make this the access should be made available to the public. And so we will improve our healthcare system by putting more funds, not only using local funds, but we have the ability, demonstrative capacity to source out funds from the national government. We can do that, PIO. Opo. In fact, ang saro sa edipisyo na contribution digdi sa Bicol Regional and Teaching Hospital is itong halfway house for our health workers, and at the same time itong mga pasyenteng naghahalat na mabulong, as in natapos ng mabulong, as in ding maistaran. And we have a comprehensive plan also for the Bicol Regional Teaching Hospital, tanganing mas lalong madagdagan ng mga edipisyo, ekipahe, mapakaray ang serbisyo kan sa tuyang regional hospital PIO. But on the local level, basically, is to make it available, accessible sa tuyang mga kabarangay. And that's what we're doing right now in partnership with Governor Bichara, bringing closer to the mga kabarangays, lalong-lalo sa syudad ng Legazpi. Opo. Congressman, may naunang bitang ka na locally dapat ma-apply niya to itong sa mga dapat na mamatean kan sa tuyang mga kahimanwa. Iyan salado kan salud na diskutir mo po. Now, salado kan economically, paano ta ma-strengthen ining mga nasa barangay in this times of pandemic na apektado perman ekonomiya tabi? Say for instance, yung mga nag-aasa baga sa mga saradit na hanap buhay, ayuda tabi, Congressman? Well, in terms of giving financial assistance to the vulnerable sectors of our society, arog kang elderly seniors, padagos tabi ang sa tuyang asistensya. Pag-abot man duman sa mga displaced workers, because primarily tabi PIO ang problema kan sa tuyang syudad is kawaran kitrabaho. We have a very high unemployment rate. Sa haloy na panahon, maski day pang pandemya, dinagdagan pa kayo ng pandemya, nadubli pa. So, kawaran kitrabaho as in oportunidad, as in dakulang nagsasararang negosyo. So, what I'm trying to say is, we really need to review our tax code
the incentives that we are giving to the businesses so that we can entice o makaipag-encourage kita the whole na pagninegosyo sa tuyang syudad by, putting a more tax rates that are friendly, incentives na makakainganyo sa pagninegosyo. Because when you speak of negosyo, brings about trabaho. Daradarakan trabaho, and kung may trabaho ang lambag kwalipikadong ciudadano, kita man ang daradarakaan. Pagkaon, pa-eskwela, pati ina ang paggubingkan sa indang pamilya. But right now, Pio, to address this concern, the unemployment, dagus-dagus tabi ang programa ta sa mga displaced workers sa paagi kang Department of Labor and Employment na pinag-asigurar ta, Pio, that whole year round, this project will be sustained to cater for those displaced workers. And ribo-ribo na, Pio, ang sutuyang natawan ki temporary yung trabaho. Kung mas o menos, nasa 12,000 na yan and still growing. And we continue to cover more pag-abot sa nakang 2022 budget na pinagkaganta kinapul na pondo. Of course, not to mention, itong mga medical assistance na pinagtatauta, even educational assistance para sa mga indigent, financially disadvantaged but academically deserving students. Yan, opo. Congressman, kung may dagdag ka pa, nasa sa imong oras, go ahead, tabi. Well, Pio, what I'm saying is when you speak of kasi dakol naghahakapot, ang tagline tabaga is Bagong Legazpi. When you speak of Bagong Legazpi, it means we can improve itong mga basic na serbisyo na dapat pang i-improve. Like for example, the services of water that has long been denied in the south and in the urban areas, talagang haloy na panahon, nagsasakit kita sa maati, dahil na inuman na tubig. That's the Bagong Legazpi. We can do better for those basic services of which the services has long been denied. Kuryente man, and other services. The bureaucratic processes, the bureaucratic red tape na kumbaga na-experience minsan sa ibang gobyerno, lalong-lalo na dyan sa syudad, sa pag-apply ng mga business permit. I mean, I can do a process that we can issue a business permit within 24 hours because we need to be a business-friendly city. So efficiency, dapat asikasuhon ta, asin pakarayon ta. Initabi ang mga tema ng Bagong Legazpi na pinagpupromotir ta para sa tuyang mga kababayan. We can offer a better service para sa tuyang mga kababayan. Salamat, Pio Reynaldo. Thank you so much, sabi Congressman Pido Padingal. Thank you so much, Congressman Pido Garbin Junior Tabi sa informasyon na yan. Hali live digdi sa Barangay Mabinit, Eribanan and medical team ni Alcam Provincial Government sa Panginat ni Governor Francis Pizarra with Kong Pido and the team Alarmario. Thank you. Thank you so much, kumpadre Ngal. Tata Nems, buhian mo. Go ahead na. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Kahit nasa trabaho si nanay at si tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit, ha? Kahit na May tutugon sa ating
ating pangangailangan. May mamumuno. Laging nandyan ang Red Cross Volunteers. Muling tinatayo ang mga bahay at buhay natin. Binabalik ang ating dignidad at pag-asa sa kinabukasan. Kaya tiyak namin, anumang oras natin kailangan. Darating ang Saklolo, darating ang Red Cross. Always first, always ready, always there. This is a paid advertisement. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka di sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jaime Fabregas. Ang pakiulay ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita, ninda imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Ang sunod na presidente, kang Pilipinas. Leni Robredo. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. This is a paid advertisement. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD, Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Bedi manayaki. Bakuna't ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang ahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay tsak na aasenso. Kay Manay Jackie talagang panalo. Di ka iwanan hanggang dulo. Manay Jackie, hey! Ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. Manay Jackie, hey! Ang maglilingkod sa inyo, maaasahan nyo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon Everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Rinibong estudyante na ang natabangang makagraduar. Ako po ay nagpapasalamat kay Congressman Elizalde Esco dahil isa po ako sa libo-libong estudyante na natulungan sa pamamagitan ng educational assistant. Ginatus na nagtatrabaho sa laog asinluwas ka nasyon. Dakula po ang sakuyang pasalamat sa nagbubuokan ako Bicol Party List. Kung bako pong dahil sa indang tabang na naitao, bako po ako ngunyan sarong maestra na nag-iserve asin nagkatabang sa mga kaakian na sa indamang pagklase. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. APG. Check this out. APG ang ngaran niya. Sa tuyan at tandaan. Bagong Legazpi uyan na. Check it out na. Legazpi nyo magdangog. Pakusugon pa ang tugtog. APG yauna kaya gabos na tatanyog. Matibay na abogado. Matinabang makatawo. Alfredo Pido Garbinan ngaran ay bistado ko. Alfredo Pido Garbin sa bagong Legazpi. APG. Alfredo Pido Garbin. APG ang ngaran niya. Alfredo Pido Garbin. APG para sa bagong Legazpi. Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin.
Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Kay Nong Meat Chop, dakol ka ding choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless, asin iba pa. Digdi man makukuha ang tosino, hali sa Pampanga, siomay, ham, mantang ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Chop makukuha sa market site Kapantawan, Legazpi City. Igwamanin branches sa Tabaco, Pulangi, Libon, Piuduran, mantang bukas naman sa Kubadkad, Castilla, Sorsogon sa hampang mismo kan public market. Apwera digdi, ang Nong Meat Shop, igwamanin dampa kung saan pwede kang magpaluto mantang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto araw kan kusilong sira, igwamaning seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong, makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Nong Meat Shop na kita. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at butika. Hello po! Ito si Alex Gonzaga. Ang lodi ko ay si Loren Ligarda. Mga Repa Peeps, para sa inyo ang batas niya na libreng college education with free Wi-Fi. Para sa maliit na negosyo o MSME, may libreng kapital o puhunan. Pinondohan ni Loren Ligarda bilang finance chair ng Senado ang Universal Healthcare, libreng pagamot at mga katropa. Isa siyang alamat sa pangangalaga ng kalikasan. Lodi talaga kita, Loren! This is a paid advertisement. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion on! Neurobion, Neurobion! Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na agaw yapon detalles kadalas 10 na bareta. Minaabot na sa 300 na overseas Filipino workers na nag-abot oral daw na nagpopositibo sa COVID-19 susog sa Bureau of Quarantine. Sigon kay BOQ Deputy Director Roberto Salvador Jr. na ini 10% sana kan 3,000 na arrival sa Pilipinas kada aldaw.
Sinabi pa ni Salvador na 3,300 na Pilipino na nasa quarantine hotel naman ang naka-release na. Alas 10 na barata sa Lado Nacional, Tarabang-Tabang, News Director Edwin, News Manager Mar, sa Technical Control Tatanems Flora, sa IT si Arven Laad, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One, ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, Tatanems. And dyan kay Arven, diretso na kita kang programa. Dumantabi sa mga nag-i-inquire, kung sa'y nakaburol, an sa muyang pag-iriba digdi, an sa muyang VP for Programming dati, si VP Ariel Aike, si AA, diyan po nakaburol sa St. Peter's sa Bugtong. Sa room or kaya chamber 101. Yan. And ang sa tuyang naaraman na tentative date ka na paglubong is parang sa Wednesday. Subject for finalization pa po yan. Pero paramihan trust po, dyan nakaburol sa St. Peter's sa Bugtong. So nag-inquire man sa Satuya Tabi, aram na po baga nindo aram na kan Sabado pa pinag-anunsyar na ni VP Henry duman sa programa niya sa pagkahapon, so Pinky on Mo Baby, and sa mga succeeding programs na i-anunsyar naman po tabi sagkod kasubago, pinag-anunsyar pa man ni VP Henry, and so mga naghapot man tabi sa Satuya kung sa inakaburol si VP na Ariel Aike AA, sa tuyang Vice President for Network Programming kay tudigdi sa DCGB, pag-iriba mi sa broadcast industry dyan po sa St. Peter's sa Bugtong. And let me take this opportunity also, Tabi, on a personal basis na magpaabot man ako personalmente. Let me take this little time na magsubli man ako ning oras na maging bias man ako ning para man sa sadiri ko man, Tabi, na makapagpasalamat man po asin magpaabot nin pakikidumamay sa pamilya ni VP Ariel Aike ni AA. In case you don't know, Tabi, mga paraan tabay, si VP Ariel, saro siya sa mga key personality digdi sa kumpanya kan PBN Broadcasting Network Incorporated ka ito. Kasabay si dati man na Primo, kadto man na Lito B. Nag-iriba-iba na sinda duman direktor, sa kaitaasan, sa kalangitan, Sara Lito B, Sara Jess, Sara Ampi, Sara Sophie, yan, Sara Jun V, si Jun Mapa, si Bert Hernandez, una sinda sa kaitaasan. Si Kwampa, si Batag, sa tuyang pag-iriba man sa OKFM. Si Roger Abril, yan. O balikan ta, si VP Ariel, budak ka itong si Lito B, sindaan saro sa mga key instrumentalities
key personalities, kung natata ako po, sagkod ngunyan, nasa broadcast media, nagsisweldo, nagkakaon, nabubuhay, nagsisirbi sa komunidad. What I mean is, ito si VP Ariel, iyo ang nag-encourage ako, buda nagpirma tatanems, kan rekomendasyon na pwede na ako na makalaog digdi sa trabaho sa DCGB. Sa tabang man na mayormente man pati ni kaitong primong Lito B. Yan, ta haloy akong nag-volunteer, yaon pa ako kaito sa katanduan ni sa VIRAC. Nag-volunteer reporter na ako digdi kaito sa DCGB during my college days sa now katanduan ni State University, then kaito katanduan ni State Colleges. Haloy ako nagpara-volunteer sagkod na mag-abot ako digdi sa Legazpi. Nag-eskwela diyan kaito sa Aquinas University, now UST. Sagkod na naging kumbaga probationary ako digdi. Ito pigya recommender ako ni Lito B, pigya pasabay-sabay sa pagre-report. Sagkod na itong si VP Ariel, iyo na ang nag-recommender sa kuya man na maging permanente ako digdi sa DCGB. Yan. May report kita nga na tabi. May report mo na si Ans. Ans, good morning. Go ahead. Morning sa Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya tong Bareta at Tiga sa siguro ngunyan kan Philippine Red Cross o PRC Albay Chapter na pigpapadagos man giraray lindaan pagkondusir kan sa live testing para sa mga muyang maraman kung sinda positibo o negatibo sa helang na COVID-19. Ini ang sinabi ko niya na pagkaaga sa DCGB News ni Albay Administrator Rose Rivero Kunsain. Siya yung sinabi na sa ngunyan haros uminabot na sa 4,000 na ikondusir nindang testing kan sa live tigdi sa probinsya kan Albay. Asin nagpapasalamat sinda na sagod sa ngunyan. Susustinaran pa inikan sa indang sentral na opisina. Ang good news ko niyan kan Red Cross sa Albay nagbaba na gikan sa 2,000 pesos ngunyan 1,500 sa sana ang presyo kan sa live testing sa satuyang kapalibutan. Sigon kay Rivero naglalaom sinda na padagos ng maikondusir man ang siring na bagay sinda magkulang ang sa indang testing kits tangani na matabangan man graray ang mga albayano sa barato alagad accurate man na testing kan COVID-19 sa satuyang kapalibutan. Pirang aldaw bago mako ang resulta tabi? 36 hours more or less databi sa Pio kasi tigbabiyahe pa ninday ni pasisiring sa Manila. Roger, sige. Sabi sa Pio ang mga impormasyon pa with boy, Ans Galero, DCGP. Salamatan sa istorya hali dyan sa luwas. So balikan ta ito na sort of tribute taman kay VP ta igo baga kasabihan tatanems na let us give credit to where it is due. Kumbaga ay personalmente is grateful enough sa mga tawong inita. Saro sinda sa mga rasones kung natata ako ngunyan sa ngunyan nagkakaon, may hanap buhay nasa industriya kan broadcast digdi sa Legazpi. Yan ta kan iyo na ito pinagpirmahan ni VP Ariel so rekomendasyon man na maging permanente ako digdi tulos man na inaraprubaran na Madam Brenda kan samuya pong mga gobernantes digdi sa PBN sa network kan nakalihis na mga taon for almost sobra na sa 26 anyos na duro-diretso yan digdi sa PBN tabi. Kaya ang sa kuyang pagpapasalamat personalmente kay VP Ariel and pakikidumamay sa familia. That's on a personal basis. And sa trabaho, kami po digdi sa PBN Broadcasting Network Incorporated, we are in deep gratitude. Grabe ang samuya man na paghiling, pagtaonin utang na buot, pagpasalamat. Si VP Ariel, siya ang pivotal, main instrument, one of the main instrument kung natata inipong DCGB sagkod kita ngunyan tatanems mantenido na makusog ang pundasyon sa broadcast industry. But sabihon na makusog, iyaon kita
pinagbibiyayaan kan mahal na Diyos na perming nasa number 1 pag-abot po sa ratings game, sa kompetensya kumbaga. Now, pag yaong ka sa number 1 spot, tabi, yaon man ang tiwala kan mga advertisers. Ang advertisers baga, yun ang buhay kan arog midigdi sa mainstream media. So, paano yan naging arog ka yan? It was through the skills, wisdom, and pagpursigir ka ito ni VP Ariel na ang gabos na programa tatanems, puon sign on, sundo sign off. Pinag-restructure niya iyan in such a way na ang dakulaon majority na slice kan porsyentahe kan listeners yaon. Kaya pag-abot kan surveys, perming number 1 ang DCGB. Ang utak ka ito ni VP Ariel pag-abot sa programa is kumbaga hararom nin marhay. Yan sa pag-design nin mga programa. Maabot kita diyan sa pagkaput nin programa Sa pag-design nyo kan mga programa. Sign on ka ito kan makakuan andig DCB pinabaga sa DCGB ta. Before sa DCGB, igwa pa siya nin mga istasyones ning radyo na pinag-employohan man sa DCRC ka ito. Sandali ta. Kanya pa ko doon, balikan ta sa katanduan na ispaputatan NEMS. Pigdadangog kunan si VP Ariel. Sa DCRC ko ang ito na discovery and saro pa on a personal basis, saro siya sa mga naka-inspire sa ko na maglaog sa broadcast industry. Na totoo lang. Because nadag ka ako kanso the way kung paano siya magpadalagan baganin programa tatanems, mag-handle ki program tabi, pigdadangog ko siya kaito duman sa DCRC. So programa niya kaito na so Ligaspi by Night. Yan kaito. So saya pagkabanggi ka ito, pamusuan, those were the days na dai paning social media tatanems. Naging ibabaw pa ka ito ang radyo talaga. Ligaspi by Night ang programa niya. Pigdadangog kang ka ito kada alas 8 ito direktor, alas 8:30 nagpupuon siya duman uningan isusaya ka ito na music man. Nananabik kong marinig inyong palakpak. Mayroong yan ang intro music niya ka ito. sa aking dibdib, pinapawisan pa ng dila malakit. Ito ang dinaranas ko sa tuwing palabas. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako'y nagagalak at kayo'y nagsinalo sa gabi ng palabas ko. Yan. Magandang gabi. Pigtatsagang ko ang kito tatanay sa dadagogon sa radyo. So, di bateriyang radyo. Sa birak pa ko ka ito sa katanduanes. Kahit konting Dahil ako nagkakaturog ding amay, tapig dadangog siya. So, diyan nagpunso sa kuyang entusiasmo sa paglaog sa broadcast media. Yan. Pag nadadangog ko na, nawawara ang pirot ko ito pagkabanggi. Masubaybay na ko kayan tabi, tatanems. Yan. Sag ko na pag-abot nga man digdi sa DCGB, so sa iya man bagang pigagamit itong so Hawaii 5-0. Yan. Duman sa programa, pagkaagaman, so Bicol target well, anyway, iyan po, parang going back then, iyan po. So, pag-abot nga digdi sa DCGB, yun ang ito, na pinundar niya ini kung natata ang DCGB, ining pigpadagos tang ini tatanems. Sa totoo lang, ini pigpadagos milang ini, minana milang ini,
sa pagmaniugot kay ito using the skill, wisdom, and ability ni VP Ariel. Ining mga programang ini na pigtuturukawan mi. Iniridar mi na sana ini, number 1 nang yan. Pinadagos mi na sana po ini. Pon kay ito sign on sa na Sophie tabangan kay mahal na Diyos. 5 to 6 kumbaga degree structure ito ni VP. Putok na putok, sign on. Susundan ka ito ni News Direct Edwin. So 6 to 6:30 a.m. na newscast. Pinagkon ito ni BP man. Kung paano ang pag-deliver kan mga news duman, arin ang iinuton, ano ang ilalaog. 30-minute yan, news director ka ito nagkakapot. Sustenido yan. Pagkatapos 6:30, malaog na si BP Ariel ka ito. 6:30. Yun na ito sa Bicol target. Yan. 30-minute yan. Tapos mabareta siya, 7 to 7:30. So everyday newscast ka ito. Dahil yan di nanggad minakuruplus yan sa survey tatanems. Ano? Itong format ito. Pag 7:30 to 9, malaog naman siya sa Bicol target na. Sundo na ini na, pababa. Sado alas 5, alas 6 pa kayo nga ni. Asagod alas 10 banggi. Yan, sa madaling sabi, ini po, tinurukawan midigdig kung na-estabilisado ng dati tatanems. Pinagmamaniugutan mi na sana na maipadagos itong su wisdom and itong su espiritu kang programa na sa iyang pundar kung perming number 1 ang DCGB. Yan, pigpapadaragos mi na sana po yan tabi. Nairidar mi na sana yan. Kaya sagkod ko niyan tabi, arog ka ini po ang kamugtakan kan DCGB. So, we're so grateful enough and nagpapasalamat kami kay Doble unparalleled ang sa iyang abilidad sa the way he expresses kung paano ang pagpaabot tatanems kan ideya sumensahe from hali sa utak niya iluluwas sa ngimot itatransfer sa utak kan mga nag-aantabay na malinaw, logical, convincing. Matibay sa tatanems. Eloquent siya, kumbaga, and very effective. Masasabutan mo ang issue, pigdadissect niyang marhay, logically, and aram niya kung sain malaog nin pakonsuelo sa pagdeliverar kan istorya. Aram niya kung ano ang ilalaog na legal aspect kan issue, the moral side of the issue, the logical side, the practical side, yan. And naita-transfer niya yan sa mga paraan tabay-tabi. Nakakapture niya ang kiliti kan gabos na sektores kan paradangog, especially ka ito na ang radyo pa ang nagwawagay-way. Day pa kaining social media, ngunyan baga sa social media, everybody wants to be a broadcaster na tabi. Anyone can post, anyone can broadcast na tabi dyan. No rules tabi, baga, tata names. Dining rules, everybody. Gang-ho style, kumbaga. Sa internet ngunyan, ilinga itong sunagluwas bagang so pahayag ni Presidente Duterte, inda ko kung sisay naman ang nagbugtak ka ito baga. Kan September pa ito. Sus Mariosep naman, imagine the impact sa sosyudad. Kung saro kang nasa mainstream media, patulan mo ito, bakong namarangkal kita. Anyway, ma-segue kitang date. Na-receive ko ito tatanim, Sabado pa. Sabi ko, ano ba ito parang nag-dig in kita sa mga inya ko, September pa ini. Ipinadaras ako sa messenger. Di so nagpadaras ako, pigko na ko niya ko, day ka mo kayan. Kanso Sabado baga, gusto ko na ko na itong ikonduman sa legally yours. Kung sabi ko, no, it won't help. Yan. Yan, baga nagbutuan na ngunyan. So balikan tayo so kay VP. So yan po tabi. VP Ariel was one of the, if not, the best tabi. The way nag-conceptualize siya kan mga programa kung paano papadalaganon and mas lalo na
kung paano siya mismo ang nagpapadalagan kang programa. And I will tell you one secret that Nems. Siya nagtaw sa kunin sa rong tip kung paanong pag-handle ng programa na disoras ang banggi. Lalo na kung may mga emergencies baga. Yan. Kaya naging paborito kong ispat yan na matanga. So halos mapirot ng tao, may tinaramil sa ko kay to. Uni nga yung gibuhon piyo, tanganing ang tao, lalo na kung emergencies, bagyo, ano man yan. Nagpuon inikan so panahon ni Erap Estrada. Ang station tab, ang booth tayo, ang pa sa ibaba tatanim sa second floor, yan. Taraning-taning ang booth dyan, technical, so production, so main studio, buda so sa iyang opisina. Panahon ka ito na Erap Estrada, baga, people power to, yan. Inasay niya ako, ikang magkaputpiyo kan matanga. Araw kayo ning gibuhon mo, tanganin mga tao, pirming magdangog maski matanga. Ini ang dapat mong ibuga sa Eric, paano pagbuga sa Eric, yan. Dumang ko ito na ako dan tatanems. Nag-broadcast ako, siya auto duman sa ibong nabot, tan salming, araw kayo ni pag-ultanan, salming nahiling, pigdadangog niya ako, buda pigpapasabot kung paano. Kung paano mong ang tao matabangan na maging bukas ang talinga, lalo kung may oras ng peligro na magdangog, asin mag-ingat ka ngayon sa pagbuga nin mga informasyon, lalo na kung emergency ta. Once ikaw yung naghampang sa mikropono, ang tao ngaya, pigmimirar ngayon pigtataramo bilang announcer as gospel truth. Kaya mag-ingat ka ngaya. Yan ang saro. Kaya baga pag nagbabagyo tatanems, iyan na matangaan ko ko, diyan ang medyo komportable ako diyan. Pig-aplikar ko ito. Yan, tabi. Saro yan. Kaya on a personal basis, raro mang pagpasalamat ko kay BP Ariel tabi. Grabe ang itinabang man sa kuya. On a personal basis. Sagkon sangon yan, siya ang rason kung natata ako, yaon nag-existir pa sagkon mo yan man sa broadcast industry. Po. So yan tabi ha. Sabi man nigdi, good morning po Sir Pio. Aram niyo po dahil kay Sir Arel ay kaya ako nagkahilig palagi nakatune in sa DCGB. Hindi kompleto ang umaga ko noon kundi ko po narinig boses niya. Sabi kan sa tuyang texter man tabi. Yan. So, Sir Pio, nakilala ko po ang DCGB dahil po kay AA. Permi po kaming nakikinig sa kanya. Malinaw ang DCGB dito sa Tiwi. Mga 1990s. Condolence po sa pamilya. Sige, tabi. Okay, eto pa. Ako bantabi Sir Pio abilisin na ako ni VP Ariel. Hararom ang pagtukar niya kan mga issues kaya hinahangaan ko siya about sa broadcasting. Yan. Unparalleled dito igwas yan ng abilidad talaga tabi He was a very good radio broadcaster and commentator. I loved listening to his voice. Rest in peace, AA, the legend. The last time siya na nakasabay ko live, tabi tata Nems, live digdi sa bagutang studyong ini sa third floor. Personal ko siya nakasabay sa programa, AA. Several years ago, nagpasiring din, nakashort siya and pinagpasalamatan ko siya and pinasampul ko naman siya kaso sa iya bagang sistema. So kami po naglalaom na kamo dainin kagutuin datu, kapaliin dayu. Yan. Kagutuman sa tulak, kapalpakan sa utak. Yan. So, yan po, tabi si Dobles. So, sa pangaran po, kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radio station DCGB AM, and sa muya pong mga stasyones paning radyo sa FM-an, we are so very grateful enough kay VP Ariel ay kay if not for him, sa totoo lang, let us give where credit is due. Saro siya sa naging instrumentalities ko na tatan mga programa mi. Ining pinagpapadagos mi tabi, pinag-iingatan namumuyahan po kan mga namanwaan which led to the sabi na nga ni pagiging makusog na pundasyon kan DCGB sa broadcast industry sagkod sa mga oras na ini. Sandali, may tumatawag sa atin na tatanems date na minuto lang muna tabi. Hello, Manay Rose. Good morning. Ay, naalig po ko kasi bago, Ping. Mas pala sa pamilya ni Ariel Aike. Opo. Ako sa admirer niya kan panahon niya. Magagayo. Saro sa
by na commentator sa radyo. Kaya, pag nahiling ko ito dyan sa mga mall o kaya kung saan sa Legazpi, di ako nagduduwa-duwa na ibati siya. Condolence na lang po sa pamilya ni Sir Ariel. Sana po, tabangan pa po makatalingkas siya sa daga pas galing sa langit. Salamat. Opo, sige. Thank you so much. Salamat po kan sa inyong pagkantabay. Amang Diyos ang magbantay, masunod tulos. Si News Direct ang ma-handle mo na. Si News Direct, ma-handle. Salamat kan sa inyong pagkantabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa inyong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa inyong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. At ngayon, ang pinakabago. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ko kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko! 53-8933 para sa free consultations